Ha. Jam apo main takraw kah? Beko lah ni, jam 6 ko. Urang pakai lampu. Pakai lampu. Bapo jak kini ang buek dan? Ai, jam 2 atau jam 3 lo nyo. Eh, ang ndak tontu dah cewek-cewek pek duduak. Ko cewek-cewek banyak siko, dokek-dokek cewek duduak. Yo, hobi cewek nonton main takraw. Hobi kalah, main bola kalah. Ko main takraw. Bang, kalau cewek ni mau mandi, bro, sip, ko ang bak apo-apo kini lah mandi, mang. Abuk, mandi banyak lolok ya. Urang pirang nak tonton dia. Eh, biaso sakali ka dapur. Cewek ni kalau nampak ganteng nyo ka awak apo lah. Tu kaji-kaji nan ndak aki iyo eh dah. Honda kan leking dah. King spesial. King spesial. Spesial apa? Spesial tahun 96. Oh. Dek, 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 dek. Pirang jaguang tibo lah mah Reno ni. Palingan pi mintak piti. Eh, kau mangapo kini teh kosong siko kan? Kosong apo? Kosong apo le dak, anang kosong, anang kosong tahu ni. Eh, kau bapiti mah. Ha, nyo salah kau tobo, kau piti, kau piti. Itu nan tobo dah. Dah. Apo yo? Apo carito kalian siko kan? Tak ado, kami moto-moto main takraw. Wong alun ko main takraw jak kini. Iyo, jangan lah, kami tak, itulah kami mah. Wong lah agak magaik beko. Iyo, mah. Ngapang keh? Ngapang ini ti bos, bos. Eh, padu. Duduak takosong siko. Nak cape ka kafe tu lah. Ya, apo ni nak kafe lah? Antek hubungannyo inyo kafe. Ayo, ka apo namo lah je. Ni kenang, Wayan. Iyo, ni kenang ang tu kosong, ni nak tolok dek kami lah, nak tolok. Ah, posan, posan ni itu, dan ada yang boya, ha. Macam kan? Memang pasti, ha. Sudah kosong. Ang sarang utang ka si siapo ang boya deh? Siapo? Bakul. Anak lu 2000 deh, boya deh, deh. Bakul utang ka den ni. Ini mula apo itu? Utang cipuik. Oi, le yo ang boyan. Jadi, ha. Kudak ang boyan ko apo? Gajian kolor den, ha. Jadi, den kudak. Ha, mula. Jadi. Mula. Mula. Sagak lamo preman ni, Lin. Agak ka lamo kali, Lin. Oi, topi tacampak emang. Kok topi tacampak? Nah, ada. Yang terakhir no, ni nak ada benti dah no. Lagi dia tu kena. Kau tak tinggal dengan kakak dia kau. Kakak ni nak nemu ni, Bang, memang. Kau menu apo ni, Kak? Menu dah, mana bayar ni? Bayar apa lah? Ambiak je apo menu-menu ni, bawa kemari. Yo. Baju tu yo lidak tu bak apo kau? Kosong. Gajian sarawa je lah. Baru je kakak ni. Ha? Baru je. Menu ni, ha? Yo. Ang ambiak je sudah. Daftar menu. Tak ada. Eh, tau anang den ka bayu dak, pek. Dak usah bayu dah. Iyo. Pek daftar menu. Daftar menu, Jang. Yo. Minuman lah, minuman leh. Eh, sangai ado, Kak? Lai. Sup buah? Lai lo. Capcin ke lamak, Rek? Entah, cubo lu. Cubo lu dak. Tu pasal sudah reno bayu mah. Cok sudin ke? Oke. Eh, agak tengok ni, ke? Ya, apolah, apo? Jangek api gak banyak ni, asa. Jangek banyak. Jangek banyak ni, apo caro deh? Eh, apo no? Ang jangek banyak ni, asa. Apo dang? Nan sup batu lah, sup batu. Sup batu pulo bapak, sup batu dah. Sup buah, sup buah, sup buah. Dio aia putiah lah, Kak. Makanan yang banyak. Aia putiah lah. Dio ni minumannyo apo lah? Sangai yo, Kak? Woi, ang ni aia lah di pitiang, kayak no. Tes dulu, Kak. Aia putiah lah, Kak. Satu, satu. Antanyo banyak. Eh, memang kecewa tukang punyo dah, ang. Ayolah. Cepat, Cik, no. Eh, paket dah ndak ado deh. Ah, spot dek apa ayam lah. Spot lah. Paket malam ni adonyo, 45 giga 7 hari. Ah, apo tibo pesanan? Kuah aia putiah ke? Kuah duduak lagi. Eh, kok dak sudah pesanan dah, mah? Banyak lah, kah? Eh, banyak. Banyak deh, kah? Yo, kok es aia, mah? Ang ni mangecek, Gabiu. Eh, kuah aia putiah deh, kakak. Masak, kalian, mah. Eh, bau ni, ya, bau ni. Iya. Makan lah, leh. Aia putiah lah, leh. Kok tidak, mah? Cireng. Yo, kiro nan tak ya. Makan nan lomak sabananyo. Bek kuang ndak ado pitih. Apo duo ah? Weh, itu jadi punyo siapo dak ancik ni? Tu den jadi ko lah. Kalau black cuki pun. Ih, jangan, Kang. Wah, Mang, malu deh, Bang. Jadi emang tu Bang tak sering ni ya. Eh, apo? Ngobek. Eh, salah duo lah, Bi. Ayo, Kang. Paui, paui kau bau. Jangan. Kau boleh beli deh. Boleh, boleh. Boleh deh, Bang, ayo. Tapi ang mau ayo, Jang. Eh, boleh deh, nombor ayo deh. Ang mau ayo, Jang, cepat kami tadi. Cerang dulu dah. Iyo. Weh, ang nyanyi tadi, den ndak ado pitih den, no. Eh, pan, apo den, boy, dak ado kecek itu dia. Ang, wah, iyo. Bantu kami deh, bantu kakak, eh. Mau kakak dah. Nyanyi lah, pitih deh, woi. Kak. Wah, apo sudah, Kak, aku paji wau ke, maya. 750 ribu. Wah, tak, eh, dah, pitih dah, Kak. Agak 700, Kak, minum gua banyak pun, ya. Ya Allah, udah dah, pasal alok lakang tu, ah. Woi. Masiak ke nak tonton, Mbak, pasal alok dah. Woi, dak ado pitih den, Kak. Macam tu. Pulang, pulang, dek. Basuh si pinggan. Weh, tunggu deh, tunggu. Kalau ada. Ya, woi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim Jomblo Official mengucapkan terima kasih kepada Kafe Shanghai yang telah menyediakan tempat untuk kami melakukan konten keempat ini. Dan semoga Kafe Shanghai pengunjungnya semakin banyak, dan kepada para penonton kami dan juga yang telah subscribe kami, silakan datang ke Kafe Shanghai yang terletak di Jorong Kampung Baru, Nagari Paraluar, Kabupaten Sijunjung. Karena makanan-makanan di sini sangat enak. Selain makanannya yang enak-enak dan harganya juga terjangkau. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.